nii , tervitus , kas mind on kuulda ? väga hea , et meie salvestus hakkas ka peale , ametlikult siis saab järelvaadata seda tänast veebiseminari ja salvestuse paneme üles meie kursusele ka . kahju , et teid täna nii vähe on , aga väga hea meel on teid näha või kuulda . et täna siis räägime natukene meie koolitusest üldisemalt , meie kursusest , Eliademi keskkonnast ja siis vaatame ka mõningaid ülesandeid ja selle koolituse eesmärke , et millega see meil peaks ära lõppema . ja võib-olla alustuseks ma läheks õppija rollis Eliademi keskkonda , et koos teiega see teekond läbi teha , et kuidas sinna kursusele minna ja kuidas , mida teie näete seal ja kuidas teie seal toimetama peaksite . ma alustan ekraani jagamist . et lähme siis kõigepealt siia avalehele . ja siin on sisse logimata , et pange tähele , et siin avalehel saab ka keelt vahetada ja võtta eesti keelt . sealt edasi võib-olla nii libedalt see eesti keeles asi ei tööta , aga mõned asjad on siiski tõlgitud . ja login sinna sisse , iga kord teie peaksite tegema samamoodi , kui te tahate nüüd oma kursustele minna Eliademi keskkonnas , et kõigepealt sisse logimine . nii . ja teie kui õppijad , teie näete siis kursuseid , kus te osalete õppijana learning rubriigis . ja hetkel ongi , mina olen siin praegu õppija rollis , mul on üks kursus , klõpsan selle peal ja satungi avalehele . siin tuleb meil tasuta versioon , eks reklaame ka tuleb Google'i poolt . aga hetkel on teile avatud üsna vähe asju , sest et me liigume siin teema kaupa ja avame jooksvalt siis igat teemat ja ka ülesandeid . et õppija rollis on näha teile sisu , content , kus on siis kõik õppematerjalid , õppekava , juhised , kuidas sellel kursusel õppida , vajalikud ekraanivideod , kes soovib ise tutvuda Eliademi keskkonnaga nende vahendusel ja ka ajakava . et nagu te näete , see kursus algas meil eile ja ta kestab põhimõtteliselt 2 kuud kuni aprilli lõpuni . et see on selline ametlik lõplik tähtaeg on 25. aprill , pärast seda me enam ühtegi tööd nii-öelda ametlikult vastu ei võta , lõputööd . ja hetkel on meil käimas sissejuhatav nädal , esimene teema on sissejuhatus , mille raames me tutvume teineteisega ja me sooritame ka ühe esimese ülesande . et ennem kui me ülesannete juurde lähme , ma räägin põgusalt võib-olla siis ka , mis on selle kursuse üldine eesmärk . et jah , ma räägin küll , ma ei tea , kas teised mind kuulevad , et Ülle kirjutab , et ei kuule . vaatame , kuidas see asi laheneb siin . ahah , et võib-olla on vaja kõlarid sisse lülitada . see roheline kõlarinupp speaker peab olema mitte läbi kriipsutatud . või siis arvuti kõlarid tuleb üle vaadata , et nad on sisse lülitatud . Siret siin üritab probleemi lahendada . midagi peab siis mõtlema jah , või noh , äärmisel juhul , kuna meil aeg jookseb , et saab järel vaadata ja algust võib-olla järel kuulata siis . aga ma jätkan praegu , et mis on selle kursuse üldeesmärk , on siis see , et te tulete siia kursusele juba mingisuguse oma digitaalsel kujul oleva õppematerjaliga , mida te tutvustate esimese ülesande raames kaasõppijatele selleks ette nähtud foorumis .
ja ükskõik , mis kujul see materjal ka ei oleks , oluline on see , et on noh , digitaalsel kujul see võib olla fail , PDF-fail , see võib olla test , see võib olla veebileht , see võib olla õpiobjekt , et siin või video , et me piiranguid väga ei sea . Et kursuse mõte ongi see , et te tulete siia mingi materjaliga , mida te tahate siis paremaks ja kvaliteedile vastavaks muuta , et meil on siin teise teema raames käsitlemise all kvaliteedikriteeriumid , põhimõtted , millest lähtuvalt me hakkame oma materjale siis paremaks tegema . Enne seda kõvasti harjutame teiste materjalide peal . Et tulete siia materjaliga ja siis läheb töö juba sisuliseks , et kõigepealt tutvume teooriaga , et millised on kriteeriumid , milliseid nõudmisi esitatakse , mis kindlasti peab materjalis olema , millised on tehnilised põhimõtted , autoriõiguste aspektid , et neid asju on seal päris palju , millega arvestada ja ka kujunduslikud nipid loomulikult . Siin te ise saate lugeda neid konkreetseid õpiväljundid , aga mahu poolest ka , et see on üsna mahukas , et iseseisvat tööd tuleb teil väga palju teha . Kuid nii meie Siretiga kui ka kaasõppijad on alati olnud sellel koolitusel suureks toeks , et see materjal valmib tegelikult koostöös . Et me kõik panustame siia , igaüks oskab soovitada kindlasti mingit nippi või mingit vahendit , siis kui töö läheb väga sisuliseks , siis juhendatakse põhimõtteliselt igast suunast ja tehakse väga põhjalik parenduskava . Ja nüüd edasi , kui me vaatame programmi , siis teiseks teemaks tulebki teil teoreetiline osa pluss harjutusülesanne , mille raames te siis tutvute teiste õppematerjalidega , mis juba on repositooriumitesse üles laetud ja me analüüsime neid lähtuvalt kriteeriumites . Ja kolmanda teemal hakkame juba ise oma õppematerjalidega tööle , et see on kõige ajamahukam , kui te vaatate nüüd kuupäevaliselt , et 3 nädalat on selleks teil rahulikult aega tegeleda  ja lõpuks neljanda teema all tutvume Creative Commons litsentsidega , autoriõiguste aspektidega ja avaldame oma õppematerjali mingisuguses repositooriumis , et selleks on meil mõned variandid lisaks koolielule ka . ja viies on refleksioon , kus me vaatame juba protsessile tagasi , tutvustame oma valmis materjale ja kommenteerime neid ja siis anname nii endale kui ka meile tagasisidet , et kuidas meil siis läks , mis me siis õppisime ja kuidas see materjal paremaks muutus . nii , nüüd õppija vaates on meil ka ülesanded , hetkel te näete ainult ühte , neid tuleb päris mitu ja selle tähtaeg on siis 5. märts , kus te peate oma õppematerjali esitama foorumisse ja discussions ongi juba foorumite rubriik , mille all te hetkel näete siis 3 foorumit . Üldises foorumis saate te ise küsida meie käest ja ka meie kirjutame siia üldisemaid teemasid , näiteks kui me avame uue teema , siis me kirjutame siia kindlasti , et nüüd on uus teema avatud ja me ootame teilt noh , kas siis vastuseid ülesannetele või sisuga tutvumist või mis iganes . Või kui teil on mingeid probleeme seoses kursusega , korraldusega , tehnilisi probleeme , siis saab siia kirjutada , selleks siis Start New Discussion nupule tuleb vajutada . Tagasi saab All Foorumis peale vajutades . Nüüd tutvustusring on praegu meil juba käimas , nagu te näete , väga mitmed teist on ilusti siia ka postitanud , ennast esitlenud , et igaüks teist , kes siin kursusel osaleb , peaks siia midagi kirjutama , ka meie Siretiga peaksime seda tegema . Teeme seda lähiajal , et palutakse teil kirjutada siis 2 asja , esiteks ennast lühidalt kirjeldada , tutvustada ja teiseks kirjutada paari lausega , et mis on just teie jaoks digitaalne õppematerjal , kuidas te seda mõtestate enda jaoks . nii , ja mis foorum siin meil veel püsti on , siis 3. foorum on siis esimese ülesande foorum , kuhu te peate postitama oma õppematerjali , millega te siia koolitusele tulite . Ükskõik , mis formaadis see ka ei oleks , et me peaksime seda saama siis siit kaudu avada ja siis te peate ka kommenteerima ühte materjali
või isegi rohkem , siin on meil soovitatud 2 kuni 3 kaasõppija materjali , võiksite kommenteerida , et mis tunded teil tekkisid , mis teile seejuures pigem meeldis . kriitikat võib muidugi ka või soovitusi pigem maha teha ei tasu . ja participants rubriik , siin te näete siis teineteist , kes sellel kursusel on osalejad . ja kui on kontakt avalik , siis te saate temaga ka ühendust võtta . nii , nüüd õppija roll on selline kompaktne või õppija vaade , et natuke vaatame siia ülespoole ka , et kus seljade meie need põhimenüüd on , mis on teile oluline , esiteks siin üleval pool on kalender , calendar , ja siia jooksevad kokku kõik tähtajalised ülesanded ja sündmused , mida õpetaja siia lisab või koolitaja , paremal pool on siis näha , mis on teil tulemas , et harjutus või ülesanne 2 on teil mingi aja pärast alles tehakse lahti , aga see on juba kalendris ilusti olemas ja hetkel on siis ülesanne 1. nii , ja ise te saate ka siia enda jaoks näiteks sündmusi lisada või mingeid asju , aga noh , see praegu ei ole võib-olla nii aktuaalne . nüüd paremal pool , kus on kelluke ja märguanded , 5 uut asja on toimunud kursusel , on siis iga kord , kui te logite sisse ja kui kursusel on mingid muudatused , siit kaudu te saate kiire ülevaade , et mis on toimunud , kes mida on postitanud , teinud , vastanud teile äkki , et siin on selline koondvaade . Te võite siit vajutades igale tegevusele eraldi sinna konkreetselt siis minna vaatama või siis , kui te ei soovi , te võite ka kõik loetuks märgistada , mark all as read ja siis kaovad need märguanded siit ära . ja mis veel on tähtis , et oma profiili all , kui me nüüd klõpsame siia noolekesele , me saame esiteks oma profiili andmeid uuendada , näiteks pilti lisada , aga lisaks settings menüüs on sellised olulised asjad nagu needsamad märguanded , mille kohta me siis saame neid notifikatsioone või märguand nii e-postiga kui ka sinna punaseks numbriks üles sinna kellukese juurde ja me saame ise tellida , et mille kohta me soovime neid saada . no näiteks kindlasti ma soovitan e-kirja teel endale tellida , kui keegi midagi postitab foorumisse , someone posted in discussion , ja siis , kui midagi muudetakse , et ise vaatate , mis teile tundub oluline ja siis tuleb teile vastavalt sellele , kuidas te sinna ära märgistate , kas koheselt või siis kord ööpäeva jooksul e-kiri , kus on siis kokkuvõte toimunud muudatustest , et niimoodi me saame siis olla operatiivselt kursis , mis toimub , kui keegi on midagi esitanud , midagi vastanud . et ise vaatate seda . ja lähme siit praegu tagasi , et siin on ka õpianalüütika moodul ja see on ainukesena siin eestikeelsena kasutuses või see sõna tähendab , ülejäänud asjad on kõik inglise keeles  siin te saate siis teha väljavõtteid oma kursuste ja oma õppimise kohta , kui aktiivsed te olete , kui palju te olete asju vaadanud ja teinud , hetkel on see üsna mitteaktiivne . õpetaja saab siis kõikide õppijate ja kõikide kursuste kohta niimoodi teha ja vaadata . nii , et praegu ma lähen siit õppija vaatest välja ja lähen siis õpetajana , siis te näete , kui suur see kursus tegelikult on ja võib-olla Siret räägib ka paari sõnaga tulevatest ülesannetest näiteks ja sisulisest poolest . mina jagan ekraani ja Siret lubas siis rääkida , et õpetaja saab siis minna rubriiki teaching ja avada kursust sealtkaudu . nii et te kõik saate olla Eliademis õpetajad . Tere ka minu poolt , ma saan aru , et jutu järg jõudis minuni üle . et täiesti uues keskkonnas koolitajana minu jaoks , et üks põnev ja uhke
uhke tundub see olevat . aga lubasin rääkida siis ülesannetest , et enne kui meie oma veebiseminarini jõudsime , enne on juba väga hulk teist jõudnud selle sissejuhatava teema ülesannetega toimetama hakata ja lisanud näiteks enesetutvustuse juba ilusti foorumisse ära . nüüd teine ülesande pool , mis puudutab teie õppematerjale . nüüd pean küll jooksma kahe akna vahelt . et teie õppematerjale , siis selle puhul on kindlasti oluline , et kui te olete oma õppematerjali sinna üles pannud , et te meile sellest ka teada annate . Veronika kindlasti teeb sinna , kus on see sissejuhatuse all see ülesanne üks . nii , siin ilusti on avalehel kohe näha ka , et meil on Google'i mapi link seal , kuhu te saate ennast ilusti ära klõpsata . mina panin ennast juba kirja . juhend oli hästi lihtne . siis nii et juba on osalejate nuppe siin ilusti näha . siis on link ka sellele tutvustusringi foorumile , mida juba jah , paljud on just üles leidnud ja ülesanne üks , kus on siis teie õppematerjali teema . et seal on olemas kirjeldus . nii , tuleb kindlasti kohe . ja oluline on just seesamane väike ekraanipilt siin , et kui teil on postitatud foorumisse enda õppematerjal ja antud ka kaasõppijatele siis tagasiside , et te kindlasti annaksite meile ka märku selle tehtud märgiga , et me teaksime tulla siis vaadata ja tagasisidet anda . et ma nüüd küsin korraks Veronikat üle , see tehtud oli ju sõnal tasks . kaks ekraani või üks ekraan ja kaks rääkijat , siis on keeruline . et kindlasti jah , sinna siis märku meile anda . ja nagu näete , siis need , kes on koolielu kursustel olnud , siis seal ei ole nii range see tähtaegadest kinnipidamine kursuse raames . aga siin on küll tähtajad üsna kindlad ja palume nendest igal juhul kinni pidada , et kuna me sõltume üksteisest ja üksteise tagasisidedest ka , et siis ei oleks see teema väga keeruline . aga kui sissejuhatav nädal on tehtud , siis tulevad meil järjest juba järgmised . et vaatame siis , milline see digitaalne õppevara üldse olema peaks , kui ta oleks kvaliteetne . uurime natukene erinevaid juba loodud materjale ja analüüsime neid , sest nagu ikka , oma vigadest on küll kõige parem õppida , aga selleks , et ka oma vigu nägema hakata või oma häid külgi nägema hakata , selleks on hea analüüsida näiteks väga häid materjale ja läbi mõelda enda jaoks , et miks need head on . et siin on väike valik meil tehtud , milliseid õppematerjale võiks nagu näidistena kasutada ja siis on ilusti vormid selle jaoks , et kuidas siis analüüsida . et siin on ilusti oksisiir peal , siis kolmandana on seesamane , see suur töö , mis enda materjaliga teha on vaja , et ta oleks siis ka nendele kvaliteedinõuetele vastav ja kogenud e-kursuslased , nagu meil siin juba paljud on , et siis teate ju , et hästi palju huvitavaid mõtteid tulebki kaasõppijatelt ja kindlasti kaasõppijate abiga näeme me neid külgi enda töödes ka , mida võib-olla alati ei märka  ja ma olen täiesti veendunud , et siin lõpuks valmib väga-väga heade õppematerjalidega osa , mis peaks siis lõpuks jõudma ka repositooriumitesse . aga muidu ülesanded on samamoodi , lingid on kohe seal ilusti näha ja jälle süsteem on iga selle ülesande puhul sama , nagu juba siin sissejuhatuse juures on . et kõik paistab välja . aga need tulevad siis avalikustamisele , kui me oleme oma järjega sinna jõudnud  et erinevad vahendid ja materjalid . ja siis , kuna avalikustamisega koos käib autoriõiguste ja litsentside teema , siis neljandas teemajaotuses on , peatume sellel ,
vaatame need üle ja mõtleme läbi , et millised litsentsid meie töödele kõige paremini sobivad . ja viies osa siis päris kursuse lõpus on juba refleksioon ehk vaatame tagasi , kuidas läks , mis hästi , mis teistmoodi , mis ennast üllatavalt hästi , nii et kõik need ka . ja siin all ma nägin juba korraks jooksis hiir ka selle peale , et seal on ka kasutatud materjalid ilusti kõige all menüü osas näha . et seda võib ka vaadata . nii , minu väike tutvustus on räägitud . võtab Veronika sõnajärje üle . Et kas on äkki küsimus? Ega see kursus ei ole meil üle koormatud, et sisu on täpselt nii palju, kui teil vaja on ja kui palju te jõuate korraga lugeda, vaadata. Et pigem me teeme praktilist tööd oma materjalidega. Kogu see kursus on meil pigem jooksmas siis foorumites, kus me hakkame teineteist siis julgustama ja soovitusi jagama ja oma materjale esitlema. Ja vaatame, see läheb praegu hästi kaua aega, aga seni äkki tahab keegi midagi juurde öelda, küsida. Nüüd ongi aeglaseks see keskkond siin läinud. Et täna läks meil jah väga kiiresti. Ja praegu ma veel tuletan meelde, et kuni 5. märtsini on siis esimene teema meil lahti, siis tuleb juba järgmine teema ja siis me enam esimese all ei toimeta, et kõik postitused, kõik materjalid peavad olema esitatud ja ka kommenteeritud kaasõppija materjalid. Et siis lähme kohe edasi harjutuste juurde ja teooria juurde. Nii, praegu ikka ei tule mul siin midagi rohkem lahti. Nagu juhtuvadki tehnilised probleemid olema ja näiteks te keskkonnast mingil põhjusel ei saa meile kirjutada, et siis võib ju ka meili peale otse oma muret kurta, et ehk leiame koos lahenduse. Et vahete vahel on Just, keskkond et aeglane, et siis lihtsalt tuleb minna koht teha või tee juua ja tagasi tulla. just nii. Nii, aga kui rohkem ei ole, mina tänan omalt poolt ja edaspidi juba ainult digitaalselt suhtleme. Mina ka, väga vahva tundub olevat see keskkond, et üheskoos edasi. Just. Aga aitäh teile kõigile. Aitäh! Ja nägemist!